Terhibur dan gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Wah, udah nggak beres nih. Pokoknya harus ditebas. Harus ditebas ini. Harus ditebas. Pokoknya harus ditebas ini. Ditebas. Tadi kemana? Mau bolok lagi? Pokoknya harus punya perhitungan. Perhitungan apa, Pak RW? Pokoknya udah harus mau ditebas itu. Soalnya udah Sabar, emosi nih. Sabar, sabar. Negara ini negara ada hukumnya, ada negara ada aturannya. Ah, nggak mau tahu dah. Pokoknya udah emosi, Waduh. Udah mau ditebas aja. Aduh. Pak RW bener-bener mau nebas siapa ya? Mana nggak ada orang lagi. Kalau saya kejar, saya takut kena tebas lagi nih. Waduh, aduh. Apa saya laporin Hansip aja ya? Udah, saya laporin aja. Sup, sekarang lu tugas nggak sendiri lagi. Udah gua temenin, Sup. Sekarang gua udah bisa tugas lagi nih. Ya tak, semenjak lu sakit, gua ronda sendirian terus. Tenang, Sup. Sekarang mah gua udah sehat. Alhamdulillah bisa nemenin lu terus tiap malam. Nah, gitu dong, biar gua enak sendirian, istilahnya ronda. Bisa berdua lagi, nggak iseng gua ronda. Iya, Sup. Benar, sekarang mah alhamdulillah. Mudah-mudahan gua sehat terus. Sup, Pak RW mau ngapain Sup tuh? Gua nggak mau tahu pokoknya. Ya belum tahu siapa gua. Iya, Pak RW, mau bawa golok Pak RW. Iya tuh. Ada apa ini Pak RW mau bawa golok? RW Sarmili gitu. Gua tebas aja. Sok, Pak RW, ada apa Pak RW? Jangan banyak tanya. Kok bisa emosi begitu? Jangan banyak tanya. Saya Pak RW mau kemana? Romana marah banget. Diam-diam baik lu. Ntar lu yang gua tebas. Minggir, minggir lu, minggir. Sabar, Pak RW. Istighfar, Pak RW. Ah, istighfar. Waduh. Ntar daripada lu dua-duanya yang gua tebas. Minggir. Ya, jadi gawat sih. Ini Pak RW udah marah-marah kayak gini tak? Jadi gawat ini. Ya, ya, ya. ya. Waduh. Gua kagak mau tahu, pokoknya harus gua tebas ini mah. Ada siapa tak Pak RW itu tak? Ya kan lu tahu tadi kita suruh diam aja. Udah nggak sabar nih, mau ditebas terus. Tebas lagi, tebas. Ditebas aja. Pak RW mau kemana ya? Tebas-tebas baik. Tebas siapa ya? Aji harus bilang babe nih. Sup, gua bingung, Pak RW. Sup. Pak Hansip, kebetulan nih ketemu di sini nih. Iya. Doy, ada Aduh, apa, Doy? saya deg-degan nih. Ada apa, Pak Doy? Pak RW kenapa nih? Ngamuk-ngamuk, mau nebas. Nggak tahu apa yang ditebas. Nah itu makanya saya nanya musuh masalahnya Iya, apa. pasti Hansip tahu nih masalahnya apa nih. Saya pengen tahu. Nggak tahu Pak Saya Edoy. juga nggak tahu, saya juga nggak tahu Pedon. Saya tanya tadi malah marah-marah. Iya. Sup. Saya juga mau ditebas sama Pak RW. Terus bagaimana nih solusinya nih, Pak Hansip? Waduh, saya bingung dong Pak Edon. Yusuf ya. Iya, saya juga bingung nih Pak. Jangan nyerah, Pak Hansip. Harus nyari solusinya. Wah, kita udah bingung Sup. Kita mah tugas saya dah pokoknya. Ayo. Ya, Pak Edon. Waduh, gimana nih Hansip, Hansip nih? Siapa yang saya ajak cari solusi ya? Udah deh. Ini kemana sih, Dek? Udah sore begini, si mamanya diajak jalan kemana sih? Ya udah. Duduk dulu, Dek. Pak RW, mau bawa apaan tuh? Wah, golok tuh. Wah, bahaya nih. Kayaknya nih ada yang ini nih nggak beres nih Pak RW. Kalau gitu, kamu mau cuma aku dulu. Saya bilangin Pak RW. Yuk, yuk, yuk. Ada apa lah sini? Ketemu tadi ketemu Pak RW no di sono no. Di mana dia? Di bubuk golok, Pak RT. Di mau nebas, nebas, nebas siapa kali itu? Gua juga udah dengar dari si Ajan bilang sama gua. Oh, begitu. Pak RW kata bawa golok. Iya, makanya nemu nebas-nebas siapa noh? Wah, bahaya tuh kayaknya tuh Pak RW. Biarin aja dia mah. Urusan dia itu mah. Lu bagaimana ono Pak RW? Sekarang gini aja, laki lu ada di rumah nggak? Ada mau lagi sakit, Mana? Sakit lagi dia. Oh, lagi sakit? Iya. Lu kan belum makan nih. Ah. Gimana kalau gua ajak makan lu? Lah, ayo, cakep bener. Ayo deh ikut gua. Lah, ayo. Lah, Pak RW bagaimana ono? Biarin baik dia. Ya udah deh. Nggak mau tahu harus ditebas. Astagfirullahaladzim. Wah, gawat dah Pak RW. Hah? Anaknya Pak Papat mau ditebas. Ya Allah, Pak Papat sampai nangis. Wah, gua bilangin warga dah. Pak Edon, Pak Edon. Ada apa, Pak Edon? Ada apa nih? Pak RW noh, itu habis nebas anaknya Pak Papat. Yang bener. Bener. Nebas anaknya Pak Papat. Aduh, bener dugaan saya nih. Dugaan apa Pak Edon? Tadi Pak RW bawa-bawa golok, marah-marah. Berarti bener Pak Edon. Pak RW bawa golok mau nebas anaknya Pak Papat. Wah, lo bener ngeliat dengan kepala sendiri kalau Pak RW nebas anaknya Pak Papat. Pak Edon, saya emang nggak berani ngeliat, cuma ngedenger doang. Pak RW nebas anaknya Pak Papat tuh, Pak Papat. Sampai nangis. Udah deh, Bay. Lu lapor sana ke aparat, ke polisi. Saya mau lapor Pak RT dulu. Ntar saya nyusul. Ya, Pak Edon. Pak RT. Pak RT dari mana? Dari makan sama si Dewi. Waduh, enak-enakan makan ya sama istrinya orang. Mumpung Pak Anwar lagi sakit, si Dewi Bukan kagak begitu. makan. Pak RW lagi lari-lari no, ke kebun. Lagi marah-marah, bawa golok, mau nebas siapa no? Saya Mau juga nebas nggak katanya. tahu kabar dari si Dewi bilang mau nebas-nebas, nebas siapa juga saya nggak ngerti mau nebas siapa. Makanya itu, saya khawatir ada masalah apa. Entar ada orang tebas-tebasin semua, jadi pembunuhan di sini gimana? Udahlah biar itu urusan Pak RW. Ayo kita mau jalan aja deh. Udah lega dah pikiran gua. Semuanya udah enak, tenang, udah tidak ada yang gangguin, beres semua. Pak RW. Oh, Eling, sabar. Urusan apa lo sama gua? Sabar Pak RW, sabar. Bisa ditaruh dulu nggak Pak RW goloknya? Kita mau ngobrol enak. Tolong ditaruh dulu ya. Istighfar Pak RW, istighfar. Astagfirullahaladzim. Ayo, ayo Pak, Pak. Ayo Pak. Pak Lemboy, ini informasi bener ya, akurat ya. Bener, Pak. Maknya tuh bocah nangis gara-gara anaknya ditebas sama Pak RW. Iya berarti laporan fake nih ya, akurat ya. Iya, bener, Kalau Pak. laporan palsu bahaya nih soalnya nih. Iya. Sekarang di mana posisinya Pak RW? Oh, biasanya nongkrong di pos itu, Pak. Iya. Apa kita ke sana Ya langsung? sekalian diantarin aja biar kita selesaikan masalahnya. Oh, ayo, Pak. Silakan, Pak. Ayo. Pak RW nggak ingat, habis nebas-nebas. Tuh, nomor tebas. Urusan nebas, urusan gua, bukan urusan lo. Lu urus lu aja dah. Pak RW, ngapain sih sampai sebegini-gini amat? Ingat Pak RW, Pak RW punya istri, punya anak, bahkan punya cucu. Apa nggak takut sama penjara Pak RW? Iya Pak RW, memang Pak RW udah siap di penjara. Penjara. Lu kalau ngomong yang bener. Gua kagak mau di penjara. Urusannya apa? Aduh, itu laporan sama siapa tuh? Oh iya, sama polisi. Kayaknya sama polisi Ya, dia. emang saya suruh laporan sama polisi. Nah, itu Pak RW-nya, Pak. Oh, Iya, Pak. Ini mana orangnya? Nah, itu Pak RW-nya, Pak itu. Pak. Selamat siang Pak RW. Selamat siang. Saya dari aparat kepolisian Pak. Saya dapat informasi dari Pak Lempoy, Pak. Lempoy bahwa Pak RW melakukan tindakan kejahatan. Oh, tidak. Salah itu. Tadi dapat informasi dari Pak Lempo bahwa ada anak kecil yang ditebas lehernya. Nggak, sekarang begini aja. Bapak jangan banyak bicara. Kita bawa ke kantor aja, nanti jelasin semua di kantor. Oh, enggak. Saya enggak mau dibawa ke kantor polisi. Saya enggak ngebunuh. Saya enggak nebas-nebas. Cerita sebenarnya begini. Pokoknya Pak RW enggak mau tahu sebab ini pohon pisang harus ditebas karena bikin bocor rumah saya. Ya kok anaknya Pak RW? Pak RW! Ya Allah, Pak RW kena anaknya. Kenapa anaknya yang ditebang Pak RW? Saya lagi sayang-sayang juga. Ya Allah, Pak RW tega dah sama Pak. Sama nih anak pun pisang. Tuh, begitu ceritanya. Saya nggak nebas-nebas anak orang. Yang saya tebas anak pohon pisang. Oh, begitu informasinya Pak RW. Ya Pak. Oh, kalau begitu berarti ini ada kesalahpahaman informasi nih. Pak Lempoy, Anda memberikan informasi yang salah. Kalau belum lihat TKP, jangan informasi ke aparat ya. Bisa-bisa Anda yang saya kandangin sekalian nih. Kandangin aja Pak, udah. Iya Pak, kandangin aja. Di sini juga nggak berarti dia. Maaf, Pak. Ya. Saya cuma denger doang. Kagak ngeliat kejadiannya yang sebenarnya, Ya, Pak. lain kali jangan kayak gitu ya, diulangin lagi ya. Kalau nggak saya bawa nih kamu nih sekalian nih. Iya, Pak. Iya, Pak. Maaf, Pak. Saya minta maaf, Pak. Ya udah lain kali jangan kayak gitu lagi ya. Oke Pak RW, kalau begitu saya minta maaf atas informasi yang keliru dari Pak Lempoy. Saya mohon pamit mau ke kantor lagi ya. Tolong warga dijaga keamanannya, lingkungannya saya titip, dan jaga protokol kesehatan. Selamat siang semuanya. Selamat siang. Pak. Iya, Pak RW. Iya, Pak RW. Makanya kalau kasih informasi yang jelas dan benar. Lu denger apa ngeliat? Saya cuma denger doang, Pak RW. Makanya kalau baru denger doang, jangan kasih informasi kepada warga, nanti salah pengertian itu. Tuh, bener tuh kata Pak RW. Kalau ngasih informasi lain kali yang benar. Kalau Pak RW di penjara gimana? Jangan bikin malu Pak RW. Kalau Pak RW di penjara yang nebus siapa? Boy. Istrinya aja nggak mau nebus. Nanti bisa gue usir lu dari kampung gua, Poy. Pak RW, kira-kira sanksinya buat Lempoy apa ya, Pak RW? Sanksinya? Lihat aja ntar, ntar juga lu tahu. Sampai kapan ini? Saya di atas pohon pisang. Tega amat dah Pak RW dah. Sama Lempoy. Aduh Pak RW, maafin Lempoy Pak RW. RW, tolongin apa?